Khoroksa successful borok wngani bagui, khoroksa rang paisa gwnang borok wngani bagui, khoroksa genius borok wngani bagui, only kaisa si sinango. Joto success wngani process bo a kaisa si jono romjago. Abono norok saimannai bwskango o video bai. Jesa kinbano kesenta goshidi, jesa kinbano demotivate tangdi, kuno dino taba thakdi, salbrum no try khai tongdi, result no sinta ta khaidi, bas samung no si kaham ke khai tongdi, saitogui samung no khai tongdi. Result ni bagay ta wan sukdi. Omo line rok no jeng joto no sao, but jeng kebo follow ke khaimania. Bono jeng bai ke follow khainai, aborok no jeng bai ke follow khainai. Aboni bagay kaisa sis tongo. A sis no joto khairi rinai. Abongkha nesha, addiction. Nung bo nesha khainani nangnai. Nesha khaya karai kaisa samung no kedek ke bar kuno dino khaiman gala. Nung result manani sikang no abono yakari rinai. Nung borok roni kokthai no khonai no bakhabai thanai. Nung income khainani musuknai. Nung result no dakti mannani musuknai. But nini aro a samung no khainani nesha tongkhainke. Nung singer ngnani musugui singing khainani addiction tongkhainke. Dancer ngnani musugui dancing khainani addiction tongkhainke. Nung speaker hinai speech khainani addiction tongkhainke. Programming khaiwo hinai program khainani addiction tongkhainke. Mobile phone computer ro je phano samo je level ni samno phano khai tongkhainke. A samono khainani nini addiction tongkhainke. Nung a samung no aboni bagui khlaiya. Nung a addiction no aboni bagui köplung khlaiya. Je nung a samono khaimani bagui name fame tei mani rok mannai hinai. Tangui hinke nung a samung no aboni bagui se khlaiwo. Je a samung nini nesha ngui paikha. A samung nini addiction ngui paikha. Nung a samung no tei yakarei se manliya. Je samungo fano nesha ngui thangkhainke fear addiction ngui thangkhainke abono khainani sinango. Je haike cigarette nungpro brain wo dopamine release ngo happiness feelingo relax feelingo thik abo haike no kebo artist bo kebo genius bo kebo entrepreneur bo bini samungo nesha ngui thango. Abagi bo jepro a samuno khainai je jagao bini nesha tongo apro bini brain wo dopamine release ngnai. A samungo bo happiness mannai tei kaham feel khainai. Abo kaisa chemical si abo afro se release ngo jepro kaisa samung no bar khai tongnani moja mano jepro kaisa samung no bar khai tongnani musugo tei khushi ngo. Je haike borok rok sakni energy no cigarette drug tei drinks rogo waste khai tongo. Afro bini brain wo dopamine release ngo afro bini brain wo phainai salni bagai kono cinta korei ngui thango. Tabok sarapsa jorani bagile abo kaham no feeling nai but phainai jorani bagai ke abo kaham ya. Abo haike jodi sakni musukmani samungo dopamine release khai singing, dancing, stage performances, speaking, entrepreneurship, developing jefano musukmani jagao nesha ngui thangkhainke tamongna kuno seller mang kari ang thangnai kuno motivation nangyang thangnai kebo borokni kokthai bai bkhabai thangyang nai saisungsak bathakna musukphano se bathagei simani angnai. Tangai hinge aboni ni nesha singui thangkha nung apro a samuno enjoy se khai tongnai. Aboni ulo nung jepro name fame tei mani rok mannai abo rokheni ni by product singnai. Khoroksa borok jodi drug addicted hinke abake smoking khaiwo bono sadi cigarette yakarnani bo jese kotor promise pano khaitheng sakni nok borok no phano sakni girlfriend no phano joto no phano jeno bo bkhabai hamjago haifano bo a cigarette no nungnai. Maximum borok rok no amo hayengo promise ke khaiwo but bo yakarei mania. Bo sakni jebo nungnani musuk jagya haifano se bo manungo. Hinke dol ro amo haike no anesa no successful ungnani jagao khaikenke nini sago kuno seller mungrok de phaino kaham ke boino help khaiwe jodi rang ajina nesangui thangkainke jepapro no kuno ya kuno katal srungnani nesangui thangkainke apro bahai engnai ni future nung no sadi dol ro apro no ke bo borok asamno yakarei de manno kuno dino no mangala hambai dolok no o video no paithak jora nai tomo bagai norok salbrum no motivational video nainani musukainke o channel no subscribe khairi di norok ni lakmana slaina bagai ang salbrum no site oi tongo abagai norok ni support belai kenango norok no belai hambai.